Danny, did you like it? The view is wonderful. Kako se vi zovete? Siniša, ok. Znam lice vaše. Ja sam Ivo Finka. Da. Da vas pozdravim. Ma kako ne. Hvala. Da. Ovdje je lipo, ovdje se treba nešto učiniti. Hoće. Danny, what did you say? Yeah, I want to... Okay, the helicopter side, yeah. Ajmo Boga. Cornati at the end there. In front of what? Italy.